Ntawm no kuv xav tham ib qho lus rau nej sawv daws hnov. Peb nyob Amelikas teb no mas tau vaj tau tsev los peb kuj ua khoom noj khoom haus, tiam sis peb nyob, nej cov kwv tij Hmoob nyob Nplog teb mas muaj ib feem los tsis muaj liaj muaj teb, muaj ib feem mas muaj liaj muaj teb los kuj tsis ua, muaj av los kuj tsis ua. Tiam sis peb nyob teb chaws no peb kuj ua ntawm tau vaj tau tsev xwb los kuj noj tsis tag. Cov no yog txiv pom iab na, txiv pom iab txiv plab qaib na, tab sis cov no yog cov txawv, cov no yog cov zoo li lub plab qaib tiag. Ces kuv thaij tej no rau nej sawv daws saib, txiv lws suav lauj, txiv txaij lauj, txiv iab lauj. Ces no peb cov nyob teb chaws no peb kuj cog no thiab. Ces qhov no mas kuv yuav tham li no, kwv tij Hmoob, peb yog Hmoob lawm, peb yeej loj hlob teb chaws Nplog peb mam tuaj teb chaws no. Mas kuv hais rau nej sawv daws, kuv kuj hnov ntau tus hais tawm cua huab cua kuj cem Hmoob Amelikas Hmoob Nplog. Tab sis qhov no mas kuv tsis noj leej twg nkauj tuag leej twg npe, kuv hais rau nej sawv daws, txawm yog Hmoob Nplog los kuj yog Hmoob, yog Hmoob nyob tim Amelikas teb los kuj yog Hmoob na. Mas nej muab xav na, 10 xyoo dhau lawm mas nws kuj mus lawm, tiam sis tseem tshuav 10 xyoo rov lawm tom ntej ub na. Nej cov niam cov txiv cov phooj ywg, nej tau muab nej tej tub tej ntxhais mus tso duab toj siab es dag Hmoob Amelikas Hmoob ub Hmoob no tej nyiaj los kuj tsis ua li cas, vim lawv kuj ruam. Ho muaj ib tug txiv ntxawm kuv nyuam qhuav pom ib qho video mas nws cem cem peb cov Hmoob Amelikas tias Hmoob Amelikas ruam no. Lawv yuav ruam thiab thiaj li muab nyiaj los rau nej cov ntxhais ces kuj yog ruam li nej hais, tab sis mas kuv hais tsis mob peb sawv daws. Peb twb tsis yog cov ua thiab tsis mob peb sawv daws, tiam sis mas nco qab ntsoov yus tus ntxhais tseem tshuav lub neej ntev lawm tom ntej. Ces yog thaum koj hais li no no ces Hmoob hnov lawm no ces Hmoob paub kiag lawm no ces lawv yuav hais ib co lus zoo zoo rau koj tus ntxhais xwb ces koj txaus siab na. Mas peb Hmoob ib txwm kuv hais nej hais tias peb yog Hmoob tag nrho, nyiaj txiag yus ob txhais tes khwv tau na. Txoj hmoo yog yus muaj npaum cas ces yus txoj hmoo npaum cas khwv tau npaum ntawd. Yus khwv qhov ntse, yus mus dag luag lwm leej lwm tus noj lwm leej lwm tus haus, es yus mus huab noj huab haus xwb, qhov ntawd yus rub ib lub txim rau yus na, tsis muaj leej twg pom. Yam no yam neeg tsis pom, mas kuv tham rau nej sawv daws no, yeej khaws hnov 10 lub xyoo dhau los lawm, peb cov kwv tij Hmoob nyob Amelikas teb no los mus kuj los mus, tej tug kuj los mus kuj poob nyiaj poob txiaj txog kaum tawm phav, tsib rau phav los nyaj Hmoob yuav tsis pluag thiab. Tiam sis nej nco ntsoov tias nej nplua Hmoob ces nej nplua nej xwb, nej tsis nplua tau lwm haiv neeg na. Nej muab xav no mas ib yam li Zeb thiab Av Leev nkawd xwb mas. Zeb rho roob riag ntau, Av Leev mas ntau heev tsis heev. Zeb lam ua txuj quaj xwb, tab sis lam caj ntawd tag ne Zeb cov movie cov puas poob thiab Zeb lub neej ho zoo li cas na. Kwv tij Hmoob ua neeg nyob mas hais rau nej hais tias yog yus muab yus tus poj niam coj mus ua li ntawd los yus yuav tau ib tug niag nywj ua li ntawd. Yog koj muab ua li ntawd tag mas koj muab nrauj mus mas koj dim no. Koj muab ua li ntawd tag koj rov cia los nrog koj nyob ces nws yeej muaj niag nywj rau koj. Neb lub neej yeej yuav los xaus rau niag nywj ntawd neb thiaj ua. Ces kuv mas kuv tham li no rau nej sawv daws, mas nej cov kwv tij Hmoob nyob Nplog teb nej kuj tau hais ntau yam. Tus txiv ntxawm uas nws hais tias kuv tus nyuam qhuav tau 5 phav xwb ua cas nws ho hais, nws mas ruam tsis ruam na, qhov no lawv yeej ruam thiab. Tab sis koj nco ntsoov 5 phav mas tsis npaum twg na. Tiam sis yog muab hais ntaus nyiaj Nplog mas kuj ntau ntau heev na. Tab sis mas txawm li cas los xij peem, nej twb ua dhau tag lawm ces tej no muab tham mus. Txij no lawm tod yog leej twg txawm xav ua los nws ua nws, leej twg txawm xav muab poj niam mus tso saum toj siab es kom tuaj tham Hmoob Amelikas los nej txua duab los yeej meem txua. Peb twb pom tus kwv tij Hmoob Tsab mus nrhiav lawv tus hluas nkauj hu tsis hais tsis muaj chaw. Peb twb paub tej no nej twb ua tas, tsis tas li no nej cov nyob tim ko twb muab hais ua dab neeg tso saum YouTube ne. Tej no peb yuav pom lawm ces kuv hais rau nej na, nej cov tsis tau hnov tsis tau pom los yuav xav pom yeej meem ua. Ua neeg nyob hauv lub qab ntuj no mas ntuj tsim koj los ua neeg mas ntuj yeej tsim koj muaj ib txoj hmoo na. Koj txoj hmoo khwv tau noj mas koj thiaj tau noj os. Yog koj txoj hmoo es koj mus dag noj dag haus xwb los koj yeej dag tau noj tau haus, tab sis mas ib hnub twg koj tsis tau zoo li koj txoj kev dag ntawd thiab. Mas kwv tij Hmoob, peb ua neeg nyob kom nco qab ntsoov peb yog Hmoob yam lawm. Txheej nim no mas Tus ntse mas tsis hlub tus ruam, tus muaj mas tsis hlub tus pluag lawm na. Cov ntse mas nws xav kom nws nyob ces nws cia li muab cov khuj noj khuj haus, nws xav kom nws ua li cas ces cov cia li ua li nws hais xwb na. Ho cov nim no ruam mas thiaj hlub cov ntse. Cov ntse yuav tuag los cov ruam txhawj cov ruam mus npo, yog cov ntse mas tsis yog zaj ntawd na. Kuv hais rau nej kwv tij Hmoob, peb yog Hmoob nyob, peb yug los ua Hmoob tiam no, kom nej nco qab ntsoov hais tias yus ua zoo ces yus tau zoo, yus ua phem ces yus tau phem xwb. Mas kwv tij Hmoob, peb nyob txog lub ntuj twg los yog Hmoob lawm ces yeej muaj tej kuv thaij thaij rau nej pom. Tej no yog Hmoob lub neej na. Yog nej tsis muaj tej no, nej yuav mus yuav nram keb nram khw los noj li tej mab tej sua xwb, ces nej tsis yog Hmoob nej hloov lawm. Tiam sis nej yuav tsis muaj npaum nyiaj mus yuav los noj los haus kom txog nej lub neej xaus. Es no kuv thaij li no mas kom peb cov kwv tij Hmoob, nej nyob tub ntuj qub qab los sawv daws, tus ua kav liam nws ua nws na, tus neeg phem nws ua nws tsis tau zoo nws yuav tau phem na. Txog hnub nws tau kev phem rau txoj kev nws txoj kev dag noj dag haus nws ua ntawd los, nej nco qab ntsoov peb cov kwv tij Hmoob los Amelikas teb los rau teb chaws Nplog ko peb yeej hnov ntau ntau tus lawm tab sis peb yuav tsis paub tias yog tus twg. Tej tus los txog nej cov tim nej cia li muab khuj poob txog plaub tsib phav, yog tsis hais ntawd ces yuav tsis them, yog plaub tsib phav ces nej yuav muab cab mus kaw muaj. Tiam sis lawv poob plaub tsib phav xwb, lawv txoj sia tseem nyob, lawv rov qab los txog vaj txog tsev, ces lawv kuj los ua lub neej zoo rau siab ntso khwv. Tsib phav nws npaum cas na? Tsib phav tim no ces zoo tsib phav tim nej thiab xwb mas. Es nej xav tias cov neeg los los no muaj ib txhia raug muab tej hluas nraug muab khuj dag hais tias poj niam, muab lawv tej khuj poob nyiaj poob txiaj los lub neej 10 xyoo dhau lawm yuav tsis muaj dab tsi na. Kuv hais rau nej cov kwv tij Hmoob thoob plaws qab ntuj hais tias peb tsoom neeg es nim no ua neeg thoj nam, es peb kuj tuaj tau ib lub neej zoo. Peb lub neej nyob teb chaws no tsis ntxhov, kub tsis ntaiv, yus yog pej xeem xwb ces muaj nom tswv tiv thaiv. Mas kuv tsuas tham rau nej sawv daws tias peb sawv daws tuaj nyob tim no peb kuj yuav muab xav mas peb tuaj peb yeej tsis muaj dab tsi tab sis thaum kawg peb kuj tuaj ua tau ib lub neej zoo, kuj muaj tsheb, ib yig neeg kuj muaj txog tsib rau lub tsheb, kaum tawm lub tsheb kuj muaj. Mas kuv hais rau kwv tij Hmoob sawv daws, ua neeg nyob yog nej tsis khwv, yog nej tsis khwv es nej kwv npav kaus noj xwb mas yuav tsis kav nej, yuav tsis kav yus lub neej na. Mas twb pom hais tias cov, tus phooj ywg Hmoob Tsab mus thaij tias lawv tus hluas nkauj na hu tau qhia tsis tau chaw no peb pom tib si. Kom nej xav no, nej cov ua li no los nej nco ntsoov hais tias nej tsis tau zoo, tau tus tswv ntawd yuav hais ib co lus tsis zoo rau nej. Ho nej muab nej tus poj niam mus tso tham hluas nraug los nej tso tham Hmoob Meskas los nej yuav tau nws nywj zoo li ntawd. Nej ib khub niam txiv yeej tau tus nywj ntawd rau nej tej me tub me nyuam mus tes nej lub neej ces nej caj nej ces zoo li ntawd. Ces nim no kuv tsuas tham rau nej sawv daws, tsis noj nej leej twg nkaub tuav leej twg npe, yog leej twg ua los tsuas yog leej twg ua xwb. Peb cov nyob tim no los kuj tsis hais yuav hais zoo li cas. Kuj muaj tus tso poj niam mus tham hluas nraug, mus dag nyiaj dag txiaj noj kuj muaj. Tiam sis thaum lub sij hawm los txog mas nws mam paub tias ntshe yuav tsam yog qhov ntawd lauj no. Mas kuv hais rau nej cov kwv tij Hmoob, peb yog Hmoob lawm nco qab ntsoov peb muaj ib qho xas xas nas hais tias Hmoob ces Hmoob muaj ib qho xas xas nas hais tias neeg tsis pom los ntuj yuav pom na. Ces koj ua phem los ntuj yuav paub, neeg tsis paub ces ntuj yuav paub na. Peb muaj kwv tij Hmoob nyob teb chaws no tuaj tus phem tus zoo, tub ruam tub ntsej, tus laus tus hluas tus rog tus yuag. Tab sis mas kuv hais rau nej sawv daws na, ua neeg nyob nco ntsoov tias tseem muaj lub ntuj txawj kaj lub ntuj txawj tsaus. Yus tsis txawj ua, yus mus dag noj dag haus los nyob ntawm yus nyias tus kheej. Mas kwv tij Hmoob, peb ua teb, peb nyob teb chaws no peb yeej muaj zaub noj muaj liaj muaj teb no. Mas kuv tsuas hais rau nej sawv daws thoob plaws qab ntuj hais tias cov mus nyob qhov twg los puam chawj, tab sis nco qab ntsoov tsis yog koj txhais tes khwv mas yam khoom koj xav tau ib lub tsheb los yuav kiag lub dag kiag tau nyiaj mus yuav ib lub mos taus los coj mos taus mus los yuav mos taus coj mus sib nraus. Ces qhov ntawd ces thaum ntawd koj mam xav tias ntshe thaum ntawd ntshe yog qhov ntawd yog kev npam, ces koj twb xav tau ne. Ces peb ua neeg nyob no mas luag qhia yus tsis cuag yus qhia yus. Yus ua phem rau lwm tus mas Thaum ntawd muaj ib qho koj txog mas ib qho pab tib hej ntawd Nplog hais no yom. Ces thaum ntawd nej xav tias ntshe tsam yog qhov ua li ntawd no. Ces peb Hmoob mas hais nco ntsoov hais tias peb yog Hmoob, peb txawm tuaj nyob Amelikas teb los peb Hmoob tsis muaj ib daim av, nyob Nplog teb los peb tsis muaj ib daim av, nyob Thaib teb los peb tsis muaj ib daim av na, nyob Fab Kis nyob Australia los peb tsis muaj av. Peb Hmoob mas yog muaj av li luag lwm tsav neeg mas peb Hmoob xyov puas tseem yuav zoo li no thiab. Mas kuv xav tham li no, cov 10 lub xyoo dhau lawm ces tso dhau mus, tiam sis 10 lub xyoo tom ntej no mus lawm tom ntej kom peb Hmoob pib mus rau qhov zoo. Txhob muab poj niam mus tham hluas nraug, hais dag Hmoob nyiaj noj. Qhov no yog ib qho nywj phem rau nej tsev neeg. Muab poj niam mus tham hluas nraug nrog yus nyob, qhov no yog ib qho tsis zoo kwv tij Hmoob na. Yog nej tseem yog Hmoob txhob ua zaj no. Yus mus pom luag coj tej tub tej ntxhais mus rau tom tej, muab khuj luag yuav nyiaj txog tsib rau phav kaum tawm phav. Qhov no yog ib qho tsis zoo. Tub ntxhais yug rau saum luag tsis yug rau saum yus tsev neeg, yus yug rau saum luag qhua es yus thiaj tau kev ntoj kev thuv. Ho nej cov ntxhais tuaj teb chaws no los nej nco ntsoov na, nej muab hais tias koj mus yuav txiv rau tim teb chaws Amelikas mus txog tid koj mam muab nrauj, yuav niag laus laus tuaj txog tim no kuv hais qhia nej os. Nej tsis xav paub tiam sis nej nco ntsoov hais tias nej cov ntxhais tuaj txog teb chaws no, nej tus ntxhais 15 16 xyoo los nim no nws tuaj yuav txiv rau tim no yuav niag yawg laus laus los tuaj txog tim no, muaj ib tug ob tug me nyuam nej xav tias ntshe nws muab niag yawg laus nrauj es nws yuav tau ib lub neej zoo, tsis tau li na. Tuaj txog rooj teb no ces nrauj tus ntawd ces yuav rov tau ces rov tau tus laus laus qub ntawd xwb, vim nws txoj hmoo na. Vim nws txoj hmoo mas kuv hais rau nej hais tias nws txoj hmoo mas nws yeej zoo li ntawd. Yog nws yuav niag yawg laus lawm ces nws yeej tau tus laus li lawm xwb, nws yeej tsis tau tus hluas hluas li lawm. Cov hluas hluas nyob rooj teb no, tej tub hluas luag tsis lam khaws na kuv hais nej. Ho tsis tag li ntawd los tham txog peb Hmoob lub neej, mas pom niam hlob niam yau mas yog tau muaj mas koj los xav muaj kuv los xav muaj, tab sis kuv hais rau nej, muab tham mas kuj yog tim peb cov txiv neej, ces muab tham los txog mas kuj tim poj niam. Vim koj twb pom lawv muaj ib tug txiv lawm, lawv muaj ib tug poj niam lawm, koj tseem mus yuav thiab, es koj tseem mus nrhab ceg rau lawv no ces txhais tau tias qhov ntawd nws tsis yog leej twg na. Mas kuv tham rau nej sawv daws, tham rau saum no ntuj nrag lus rau kwv tij Hmoob sawv daws hnov. Mas txheej no mas nws tsis zoo li. Peb txheej no mas peb tej me tub me nyuam nyob tim no mas kuv hais nej na, ib tug ntxhais tim nej tuaj txog hluas hluas tuaj txog tim no es yuav niag yawg thaub tuaj txog tim no xav tias muab nrauj niag yawg thaub es yuav mus yuav tus hluas hluas, mas tsis muaj qhov kev es yuav tau lub neej ntawd lawm. Nws txoj hmoo ces yeej tag li ntawd, yog nej tus ntxhais tau tus twg ces kom yeej meem hlub tus ntawd. Txog hnub ntuj nws lub nim no cawv xeeb los txog nws mus lawm no mas, hnub ntawd nws mus nrhiav neej los nws thiaj tau ib lub neej zoo. Nyob rooj teb no peb pom muaj ntau ntau tus. Kawg cov ntxhais twb yuav luaj li niam los tsis muaj leej twg tham, cov neeg tuaj nrog, tsis muaj neeg yuav na, cov neeg tuaj nrog tham mas muaj, cov neeg tuaj nrog pw. Tiam sis kuv hais rau nej hais tias zoo li no xwb, peb Hmoob thov ua ib lub neej kom zoo xwb, es kom sawv daws txhob lam tau lam hais tias pom ces khuj nyiaj, muab luag tej khuj nyiaj txog kaum tawm phav, kaum tawm phav dollar xwb tsis ntau na kwv tij Hmoob. Kaum tawm phav dollar xwb mas tsis ntau, kuv hais rau nej na. Thaum lawv los tshwm tim nej lawm nej khuj kaum tawm phav los lawv yeej them tau nej na. Tiam sis nej nco ntsoov tias nej khuj lawv noj tag los nej tsuas noj qhov ntawd xwb. Tiam sis qhov ntawd nyob tom nej txoj hauv kev tom ntej, nej ua lub siab phem ces txog hnub koj rov mus txog tom ntuj ub los qhov ntawd yuav nyob tod tos koj, vim koj muaj lub siab phem. Mas peb Hmoob ua neej nyob mas peb yog Hmoob, peb tsis yog lwm haiv neeg os. Mas nco ntsoov hais tias yam koj ua mas yog koj ua rau koj xwb, koj tsis ua rau leej twg na. Kuv mas kuv hais nej sawv daws, yeej tsis muaj ib tug mus pom mas, yeej tsis muaj ib tug mus paub tias txog qhov ntawd. Tiam sis tiam nim no mas peb tiam 21 no ces lub ntuj qis qis lawm, npas kiag ntawm lub qhov muag los yeej pom lawm na. Es kom nco qab ntsoov tias peb yog Hmoob, es peb hais, peb ua dab tsi los peb yog Hmoob, es peb txawm mus nyob lub teb chaws twg los peb yog Hmoob. Kuv muab hais ib los nej sawv daws xav, saum lub sij hawm peb tseem nyob Nplog teb, peb nyob pem hav zoov, cov kwv tij Hmoob ua nais phaj nais phoo tuaj caum peb ne, caum peb khiav khiav dhau plaws Thaib teb tuaj teb chaws no, es kuj khiav lawv peb qab tuaj rov qab tuaj ua zog thiab xwb. Nej xav tias Nplog yuav hais li cas rau nej? Mas kom sawv daws muab tej kev no los xav, Ua neeg nyob mas kom nco ntsoov hais tias yus tsis yog luag tsav neeg mas luag hlub yus thaum luag muaj yus coj mus txiv txoj kev txom nyem xwb. Mas kwv tij Hmoob na, peb yuav nrhiav noj nrhiav haus, peb yuav khwv peb lub neej li cas peb thiaj caum yeej luag kev kawm ntawv, laj fab tswv yim txuj ci, mas peb thiaj yeej. Ho yog tias, o, muaj tus nais loj rau koj mas koj mus tua yawg tod, ho koj nyuam qhuav paub nyuag kab tshoob kev kos xwb los koj twb mus qhuas tias koj mas yog tus txawj txawj ntse ntse. Qhov ntawd tsis noj na kwv tij na. Txheej 21 no lawm mas zaj tshoob txiv xaiv tsis pab heev lawm os. Tias thaum ub mas tseem pab, tiam sis zaj no mas peb yeej tseem ua tshoob ua kos li qub, tiam sis neeg tsis siv na. Luag tsis muaj caij nyoog los siv tej ntawd lawm. Ces kuv hais rau nej sawv daws tias, peb ua Hmoob nyob mas peb sawv daws yuav tau ua ncaj ncees. Nyob lub ntuj twg los kom nco ntsoov tias yus yog Hmoob, es yus mus khuj luag noj luag haus, muab yus tus poj niam mus deev hluas nraug los yus mus deev tau ib niag xyob txhiaj rau yus lub tsev, ces yus cuab niag kwv tij no ho poog yus los yuav tau ib niag xyob txhiaj nrog pab niag kwv tij ntawd. Es kuv hais rau nej sawv daws na, es kwv tij Hmoob, tsim no nej leej twg nkaub tuam nej leej twg npe, kom sawv daws nyab xeeb yog nej pom kuv daim video no nyob hauv YouTube, nej tus twg tsis tau ua ces yuav tsis mob leej twg siab, ho yog leej twg tau ua ces mob leej twg siab. Mas nej yuav khwv nyiaj ces nrhiav lub tswv yim ua khwv nyiaj, ho khwv tswv yim tuaj sib ceg saum YouTube lauj, sau ntawv attack lwm tus tib neeg lauj no mas qhov ntawd tsis yog ib lub tswv yim zoo. Kom peb Hmoob mas kuv xav hais li no kom peb sawv daws yuav muaj lub tswv yim zoo, kom nej nco ntsoov hais tias yus yog Hmoob lawm, yus yuav tau hlub yus rov qab hlub yus yog Hmoob. Yog yus tsis hlub Hmoob na, es yus xav tias yus ntse ces yus mus khwv tswv yim ua phem rau lwm tus mas qhov ntawd yus lub neej tsis yog yus ua rau lawv, yus ua rau yus, nyob tom yus txoj hau kev tos yus xwb. Mas thaum twg muaj ib qho teeb meem txog koj mas koj thiaj xav tias qhov ntawd yog koj qhov kev koj ua na. Mas kuv tham rau nej zog kwv tij Hmoob, nej tej tub tej ntxhais tsim nyog tuaj yuav txiv tuaj teb chaws no mas tim nej nej sau ob choj, peb yeej them peb yeej tsis hais, tab sis ib tug Hmoob Meskas los yuav mas nej sau tsib rau phav, nej twb tsis phij cuam ib yam dab tsi, nej xav tej yam no yog peb Hmoob ua li cas? Nyiaj txiag tsis tseem ceeb na, tub ntxhais thiaj tseem ceeb, me tub me nyuam tseem ceeb. Txog thaum yus txom txom nyem lawm, yus hais los ntxhais vauv thiaj pab. Nej muab lawv sau ib teg nyiaj txog kaum tawm phav, nej noj qhov ntawd xwb tsis kav nej na. Mas kuv hais rau nej sawv daws tias, tiam no nej xav tias nyob li nej tsis pom na, kuv mas kuv tham kiag, tej neeg Nyab Laj neeg Suav, luag tuaj nyob teb chaws no luag xav kom luag cov neeg tuaj. Luag tus neeg nyob tim ub muaj ntxhais, muaj ntxhais na, cov tub mas yuav yog nrhiav ib tug ntxhais mus yuav. Luag xam maj ntiav txog kaum tawm phav kom ib tug neeg no mus tos luag tus ntxhais tuaj. Tos tuaj yuav kuj yuav, tsis yuav mas luag yeej tsis hais txog qhov ntawd. Mas peb Hmoob peb yuav tau ua lub siab loj, peb yuav tau coj dav. Yog peb tsis coj dav peb coj nqaim li no, peb ua li no xwb mas kuv xav tias ntshe peb Hmoob lub neej tsis vam meej, nej txawm nyob teb chaws Nplog los yuav tsis vam meej. Vim yuav tsis vam meej no mas kuv hais nej na, nyob tim nej muaj qee yam peb yeej pom tshwm sim, nej muab thaij tso YouTube, lawv mus nyiag ib ob lub pob kws xwb los yus rho qws ntaus luag mus ntshav liab vog, qhov no tsis tsim nyog ua li ntawd lawm kwv tij Hmoob os. Koj muab nws cem ib pluag tas kom nws nqa cov ntawd mus noj xwb mas qhov ntawd yog qhov zoo, mas ntuj yuav foom koob hmoov rau koj. Koj muab luag ntaus ntshav liab vog tas, qhov no yog qhov uas tsis zoo, txhob ua li ntawd, txhob muab thaij rau YouTube kwv tij Hmoob. Nej cov neeg cov sib ntaus sib tua tuag thov kom nej txhob muab thaij rau YouTube lawm. Ua li ntawd luag lwm tsav neeg pom, yus tsav neeg twb tsis muaj teb muaj chaw los yus tseem pheej ua quj qees li ntawd, mas peb yog Hmoob mas tsis xav kom nej ua li ntawd. Thaij liaj thaij teb, thaij qoob thaij loo, ib puas tsav yam tso hauv ces tau. Yog hais tias muaj kev sib ntaus sib nrig es no mas thaij tau, tiam sis yog tias tej neeg ua hauv vaj hauv tsev sib ua hauj ua teeb meem xwb, txhob muab tso YouTube na. Mas kuv tham rau nej sawv daws, 10 lub xyoo dhau lawm mas peb Hmoob tsis tau xeev, tiam sis 10 lub xyoo no rov tod kom peb Hmoob sawv daws ua neej kom vam meej. Tus khwv nyiaj los rau siab khwv kom muaj nyiaj, cov nyob teb chaws no los tib yam. Es yus yuav los dag noj dag haus nyob hauv tsev los nyob ntawm yus. Kuv hais rau nej kwv tij Hmoob, muaj noj muaj haus, muaj lag muaj luam, muaj laj muaj kam. Luag tej luag muaj nyiaj muaj txiaj, luag ua lag ua luam, luag ua laj ua kam, luag thiaj muaj tau. Ho yus nyob qhov twg txawm nyob ntawm lub qhov nyiaj xwb los yog tsis mus ua ces no yuav tsis tau noj tau haus. Es peb Hmoob 10 lub xyoo dhau mus lawm thov muab tso mus, es kom peb cov Hmoob nyob Amelikas teb, nyob Fab Kis, nyob Australia los rau teb chaws Nplog los kom nej ho saib qhov tias lawv yog Hmoob mas nej nco ntsoov hais tias nej mas nej xav tias lub teb chaws yog yus lub ntawm kuv hais rau nej os, lub teb chaws Nplog tsis yog Hmoob lub a. Nej tsis muaj teb muaj chaw ib yam na, nej yog pej xeem Nplog xwb. Mas nej yog haiv Hmoob mas nej tsis muaj teb chaws na. Es yog nej ua li no no ces kuv hais nej, nej nco ntsoov tias peb cov kwv tij Hmoob thaum peb tseem nyob pem hav zoov na, lawv ua tub rog tuaj caum peb mas yog peb cov kwv tij Hmoob caum xwb. Koj xav tias tsam no ua li teb chaws tiaj tus no nom tswv Nplog puas cia peb cov kwv tij Hmoob no tau zoo? Tsis muaj ib tug. Nej puas xav txog hais tias peb cov kwv tij Hmoob tsis muaj ib tug tau zoo lawm? Cov uas nais phoo kiag los tsis muaj ib tug tau zoo li. Mas qhov no yog ib qho kom Hmoob kawm tau na. Mas peb cov tuaj nyob rooj teb no los tseem muaj cov nkhaus nkhaus cov lim lim hiam, kuv hais nej tsis hais cov nyob qhov twg na. Tiam sis mas kom nco ntsoov hais tias yog peb tsum ib tiam zuj zus mus ces cov nkhaus ntawd nws yuav tsum ploj zuj zus mus, ho yog tias peb ua ces nws yeej muaj zuj zus ntxiv. Es kom kwv tij Hmoob sawv daws na, kuv tham rau nej sawv daws li no, es peb mam sib ntsib dua lwm daim video na. Es kuv hais rau nej, txij hnub no mus los yav tom ntej peb Hmoob tsis hais nyob Nplog teb, Thaib teb, Fab Kis teb, kom sawv daws coj rau qhov zoo. Peb pom Hmoob ces peb pom rau qhov zoo, kuv hais rau nej. Peb los tim teb chaws no los txog tim nej Thaib teb, Nplog teb, mus Nyab Laj teb los nej puas paub hais tias Hmoob Meskas poob nyiaj ntau? Noj haus los lawv coj nej mus, nej nrog lawv mus ua ke ces noj haus lawv them tag nrho, vaj tse lawv them tag nrho. Nej muaj ib lub tsheb los nej lub tsheb lawv tseem sam roj tib si, ho nej tseem yog tus tsav mus, lawv coj nej mus lawv tseem nrhiav chaw nej pw tib si. Qhov no yog ib qho uas tsis zoo rau peb haiv Hmoob. Yog nej tuaj txog teb chaws Amelikas no mas ntau ntau tus Hmoob tuaj Amelikas teb no kuv hais nej, mus ob hnub ob hmo mas kaj ntug tsaus ntuj thiaj txog ib lub teb chaws los lawv thauj nej mus dawb xwb. Mas kom sawv daws ua lub siab loj li no. Yog peb Hmoob tsis ua lub siab loj li no, peb Hmoob coj qhov nqaim mas muab tej nyuag kev tshoob kev kos lauj coj los ua plaub ua ntug ua xaiv ua lus ceeb nyeej no mas qhov no yog qhov tsis zoo rau Hmoob lub neej. Yog sawv daws tseem yog Hmoob no ces kom pom hais tias teb chaws Nplog mas tsis yog Hmoob lub os. Nej nco ntsoov nej ib txhia, kuv hnov nej ib txhia tias nej lub teb chaws na, Hmoob tsis muaj teb chaws na. Ces kuv hais rau nej cov kwv tij Hmoob hais tias Hmoob tsis muaj teb chaws. Nyob Suav teb los Hmoob lub teb chaws ces nyob teb chaws Suav, Suav muab txeeb tas lawm. Vim Hmoob tsis sib koom tes li hnub no, ib co ua ib co tshum, ib co ua ib co rhuav, ho ib co tsaws khub ib co noj li no ces Hmoob thiaj li tsis vam meej. Hmoob tej tshuaj los vim Hmoob yuav yuav nyiaj kom ntau ntau mas thiaj li qhia. Hmoob tej txuj ci los yuav nyiaj thiaj qhia, ces Hmoob thiaj plam tag. Hmoob lub neej thiaj txom nyem los txog hnub no. Es kuv lam muab daim video no tso saum no kwv tij Hmoob, nej txhua leej txhua tus kom nco qab ntsoov hais tias ib co mus nyob rau ib sab ntuj los yog peb tseem sib hlub ces peb yog Hmoob, ces txhais tau tias peb twb nyob puv ntuj ces txhais tau tias lub qab ntuj no yog peb lub tag nrho. Ho yog nej tsis xav li no no ces nej nyob tim Nplog teb ko los nej kuj xav tias teb chaws Nplog yog nej lub. Nej hais tias yus noj yus haus yog yus teb yus chaw, tab sis qhov ntawm nej mas yog nej xav xwb, tiam sis peb mas peb tsis xav li ntawd na. Kom nej nco qab ntsoov tias lub teb chaws Nplog yog Nplog lub ne, tsis yog Hmoob lub li. Kom nej yuav to taub li no. Nej txawm yuav ua nom ua tswv los nej nco ntsoov hais tias tus cob moos na, tus cob moos yog leej twg, khab nab moos tus twg los yog khab nab moos tag nrho, twb tsis paub tus twg yog tus cob moos ne. Ces tus toj xeem yog tus twg, khab nab toj xeem xwb. Ces Hmoob tej npe no lam ua kom Hmoob zoo siab. Kuv hais kuv muab xav txog ib qho mas, cov kwv tij Hmoob, nej nyob tim ko mas xyov nej zoo li cas. Kuv mas kuv xav tias nej puas muaj cai npaum li thaum peb los nyob xoom Thaib teb na. Peb nyob tim xoom Thaib teb mas cov ua xaum tuaj los lawv yeej nkag los los yeej muaj, koj yeej mus hais tau lawv. Tim nej yog cov Nplog qua dej qua cawv yog thab ham ces lawv hais ces nej hais duais duais khaib xwb, duais khaib xwb ces qhov no yog ib qho lawv tsis hais dab tsi rau nej. Es kom nej sawv daws to taub hais tias yus yog Hmoob, liaj teb tsis txaus ua sawv daws sib faib ua, kev lag kev luam sib pab, es txhob mus yuav tom Nplog, mus yuav tom yus cov Hmoob. Es yus cov Hmoob yuav tsum npaj lag npaj luam na, tsis yog tias peb sawv daws 10 xyoo mus peb tseem nyob qhov lub neej qub, tseem nyob lub neej hais tias muab yus tus poj niam zoo nkauj ces coj mus tham Hmoob Amelikas kom tau nyiaj, tau qhov nyuag nyiaj ntawd xwb ces lawv yuav tsis pab yus li os. Kuv hais rau nej kwv tij Hmoob, qhov yuav pab nej ces yog qhov tso me tub me nyuam kawm ntawv. Peb Hmoob feem ntau, 99.9% tsis muaj tus txawj ntawv na. Ces 1% thiaj txawj ntawv xwb. Es kuv hais rau nej sawv daws li no, kom sawv daws tej tub tej ntxhais yeej mus tso kawm ntawv, tus tsim txiaj yeej yuav tsim, tus tsis tsim ces koj muab coj mus tso kiag ntawm lub tsev kawm ntawv los nws yeej tsis tsim na. Es kuv tham rau nej sawv daws li no, peb mam sib ntsib dua.